Битарты Вячеслав фембӕлд Ногхъӕуы цӕрджытимӕ. Бынӕттон культурӕйы хӕдзары ӕрӕмбырд сты Цаликовойы цӕрджытӕ дӕр. Адӕм нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн радзырдтой сӕ риссагдӕр фарстаты тыххӕй. Сӕ фылдӕр баст уыдысты цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, ахуырад ӕмӕ фӕндаггон хӕдзарадты къабӕзтимӕ. Бӕлвырддӕр уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Ногхъӕуы цӕрджыты ахсджиагдӕр фарста у доны хӕрзхъӕддзинад. Нуазынмӕ нӕ бӕззы. Кърантыты цӕуы бур-буридӕй, уымӕй уӕлдай ма кӕны ӕнахуыр тӕф. Адӕм се нӕниздзинадӕн тӕрсынц. Уымӕ гӕсгӕ нуазыны дон ӕлхӕнынц дуканиты. Республикӕйы сӕргълӕууӕг сын зӕрдӕ бавӕрдта фарстамӕ бындуронӕй кӕй ӕркӕсдзӕн, уымӕй. Тагъд рӕстӕджы хъӕуы сцалцӕг кӕндзысты дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ. Хъӕуы цӕрджытӕ ма тыхсынц, фӕндӕгтыл ацӕуын кӕй нӕй, уымӕй дӕр. Республикӕйы фӕндаггон хӕдзарады сӕрдар куыд загъта, афтӕмӕй иннӕ аз фӕндаггон фарстатӕ лыггонд ӕрцӕудзысты. Уымӕй уӕлдай ма сцалцӕг кӕндзысты хид. Дорогу тоже, конечно, она была построена в советские времена с нарушением всех технологий. Но надо сделать, если поставите задачу, мы предусмотрим, ну не в этом году, но в следующем году мы, наверное, осилим. Цаликовӕй хъӕуы нӕй сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. Ныййарджытӕ сабиты фӕласынц сыхаг хъӕуты рӕвдауӕндӕттӕм. Ногхъӕуы бынӕттон скъолайы уавӕр дӕр хуыздӕр нӕу. Ныртӕккӕ дзы ахуыр кӕны 87 сывӕллоны. Ныййарджытӕ разы не сты Ногхъӕуы скъола Суададжы ахуыргӕнӕндоны хайад кӕй сси, уымӕй. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уый ахуырадӕн пайда нӕу. Битарты Вячеслав уыцы фарста бабар кодта профилон министрады уӕнгтӕн, цӕмӕй хъуыддагмӕ лӕмбынӕг ӕркӕсой. Культурӕйы хӕдзар дӕр заууатмӕ ӕрцыд, хъӕуы йӕм уӕлдай цӕстдард. Ӕрӕджы хъӕуыл сыххӕст 105 азы, фӕлӕ юбилей кӕм сбӕрӕг кодтаиккой, ахӕм бынат нӕ разынд. Битарты Вячеслав куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ацы фарстайыл ног аз бакусдзысты. Мы людям сегодня сказали, что мы в следующем году обязательно Дом культуры отреставрируем и будет как новый. Да? Давайте. И в следующем году после ремонта клуба отметим юбилей села давайте. Фембӕлды ма ӕрныхас кодтой, фӕсивӕдӕн цавӕр гӕнӕнтӕ ис, уый тыххӕй. Хъӕуы сын куыст нӕй, уый аххосӕй ӕрыгӕттӕ сӕ райгуырӕн бынӕттӕй сыстынц ӕмӕ ацӕуынц. Мамысоны турбаза куы сцӕттӕ уа, уӕд дзы куысты бынӕттӕ уыдзӕни ӕмӕ нӕ цард фӕхуыздӕр уыдзӕни бирӕ адӕмӕн, уый мӕ зӕрдӕ мӕм дзуры. Электростанцӕ куы скуса, Зӕрӕмӕджы ГЭС, уӕд мӕм фарстатӕ ахӕм и. Уыцы ГЭС куы ркуса, уӕд нӕ электроэнергийӕн йӕ аргъ фӕкъаддӕр уыдзӕни. Стӕй дзы куысты бынӕттӕ уыдзӕн нӕ уыдзӕн, уый. Зӕрӕмӕджы гидроэлектростанци ацы аз гӕнӕн ис ӕмӕ йӕ куыст райдайа. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг. Баххуыс кӕндзӕн республикӕйы районты бюджеттӕм фылдӕр фӕрӕзтӕ бахӕссын. Уӕд ӕгуыст адӕмы нымӕц фӕкъаддӕр уыдзӕн. Мамысоны рекреацион комплекс дӕр йӕ куыст куы райдайа, уӕд фӕзындзӕн 3000 куысты бынаты. Мӕ ныртӕккӕ тынг архайд цӕуы. Мӕнӕн ӕхца дӕр радтой, цӕмӕй проект скӕнӕм, уый. Проект скӕнӕм, уӕд иннӕ аз нӕ бон уыдзӕнис дарддӕр бакусын, цӕмӕй йын ӕхца радтой ӕмӕ дзы мидӕгӕй арӕзт цӕуа трассӕтӕ дӕр, гостиницӕтӕ дӕр ӕмӕ дзы хъуамӕ 3000 кусӕджы бынаты фӕзына. Афтек ӕмӕ уӕлӕмхасӕн автобусы фарстатӕ дӕр цӕрджыты тыхсын кӕнынц. Адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕумӕ ӕрмӕст иу автобус цӕуы ӕмӕ сын фаг нӕ кӕны. Хаттӕй-хатт ӕм сахаты бӕрц ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц. Битарты Вячеслав бафӕдзӕхста нӕ республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министрадӕн, цӕмӕй ма хъӕуӕн радих кӕной цалдӕр автобусы. Адӕммӕ фарстатӕ бирӕ уыд. Битарты Вячеслав ныхас радта, алы фарстамӕ дӕр лӕмбынӕг кӕй ӕркӕсдзӕн. Ивддзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕнӕхъӕн республикӕйы дӕр, кӕмдӕрты сӕ уынӕм, Ерманы мах хъӕумӕ дӕр цыдӕртӕ хӕццӕ кӕны ӕмӕ цы риссаг фарстатӕ сӕвӕрдтам йӕ разы, уыдонӕн дзуӕппытӕ радтой ӕмӕ сӕ ацы азмӕ иннӕ аз конд куы рцӕуой, уӕд нӕ хъӕуы цӕрджытӕн бирӕ ӕнцондӕр сӕ цард уыдзӕнис рӕсугъд мӕнцонӕй куы цӕрӕм, ам уый нӕ фӕнды мӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм иумӕ. Уыимӕ ма нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр хъӕуы цӕрджытӕм йӕхи курдиатимӕ бахатыд. Фыццагдӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ хъӕубӕстӕ, нӕ горӕттӕ, нӕ фӕндӕгтӕ кӕцытыл цӕуӕм, уыдон уой сыгъдӕг. Мӕн ӕрдӕбон нӕ загътам, Мамысон дӕр, туристтыл дӕр ӕртӕккӕ куыст цӕуы, цӕмӕй туристтӕ республикӕмӕ цӕуой, уый мӕ фылдӕр кӕнынц афӕдзӕй-афӕдзмӕ. Мӕ йӕм ноджыдӕр дарддӕр кусдзыстӕм, цӕмӕй фылдӕр цӕуой, уый. Сахаты бӕрц адӕмимӕ ӕрдзырдтой бирӕ фарстатыл. Цӕрджытӕ бузныг загътой Битарты Вячеславӕн, кӕй сӕм саккаг кодта, уый фӕдыл. Гогаты Марат, Джиголаты Каринӕ, Каджаты Алыксандр, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.